Kua roa ngā tauira o mua o Hato Tīwhene e whanga ana ki tēnei rā. E whakawhiti ana tātou ki te kōrero ki te heamana o te rōpū tauira o mua o Hato Tīwhene, ki a Joe Harawira. E te matua Joe, tēnā koe. He pēhea nei te hiranga o tēnei rā ki a koe? Te hiranga o tēnei rangi kai te rongo, kai te rongo ngā hihi o Tamanuiterā. He rā oranga tēnei o tō tātou nei kura. Koira tāku i hīkaka ai i te tīmatanga, te taki o ngā karakia mai i te waharoa, ā, huri, huri noa i te kura, ā, ka hoki mai ki konei. Ko te kitenga ake i ngā tama pakeke kāre anō kia kite mai i te tau 74, koirā kai te hīkaka te ngākau. Te kite ake kai te tūwhera te kura. Kei te pēhea o kare-ā-roto? Pēhea ana te kakapa o te wairua? Oh, he, he tata tangi tēnei. E, e, e hia kē ngā tau, ā, e, e, ehara i te pakanga, e, e, e taki tēnei kaupapa ā, me te, me te hāhi, ā, me te poari o Tīpene, ā, kia, kia tutuki pai ai, kia whakatūwhera i roto i te oati o tērā o ngā tangata Mallard i te katinga mai o te kura. Ko tāna ka whakatūwhera anō te kura i te tau 2003, ā, hāunga tae ki te 2003, ā, ko te kōrero ka kati te kura, ka whakamoea te ingoa o, o St Stephen's, ā, Tīpene, ā, te, te rongo ake i tēnā, ā, ka, ka haere ki te, ki te haka i runga i te tēpu o te, o te, o te hāhi o te poari. Ā, i tēnei rangi, ā, kua kite, ā, kua, kua whai hua wāku nei, ā, haka ki a rātou. He aha te wero nui, ki ō whakaaro, kei mua i te aroaro o te kura i tēnei wā? Ā, ko te wero nui kia, kia anga mai te minenga kei waho, kia kaua e hoki whakamuri i wā rātou nā whakaaro ki nā, ki te kura o Kura Tawhito. Ā, ko tēnei, e kīia nei ahau tērā o ngā rārangi mai te, te, te waiata pinepine te kura. Ko tēnei te tira hou, tēnei haere ake nei, Ā, i runga i te rongopai, i runga i te rangimārie. Ā, koirā tāku, ā, ka rongo i roto i te, ngā, ā, te reo o, o Nathan, tō mātou nei tumuaki hou, i a ia e kawe tēnei o ngā kaupapa ki te minenga o Aotearoa i ngā tau kua pahure ake. E tūmanako ana koutou ka whiwhi tautoko te kura i te kāwanatanga hou? Ā, kei te, kei te mana ko te whiwhi mai i te kāwanatanga. Ā, he, he uaua tēnā te, te, te whai i te Minita o te Mātauranga ki te whakatinana i tō tātou nei kaupapa. Ā, hāunga, ā, kua puta atu a, a, kua, kua mahi tahi me, me Nāhinara i ōna wā, ā, ka mahi tahi me, ā, Reipa i ōna wā, ā, kua, kua uru mai, ā, tētahi, ā, kāwana hou. Ā, i tēnei, ā, i tēnei rā, ka tīmata te, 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 te whakakipakipa i te Pāti Nāhinara, ā, kia kite mai ngā hua kai roto i tēnei o ngā, ā, momo tūāhua kura. E te Matua Joe Harawira o te rahitanga o te mano o Tīpene, kua pau te wā ki a tāua e mihi ana. Kia ora.